Sampai tiak. Alah. Baru puede sietiak kaganda kolika bagi pinta kolika balaku sih kolika masa. Iya. Ndak baca tanjong babali luak baliku antaro kita timba balia. Iya mana? Kambe itu. Iya. Baru puede embote yola sanan dalam matila sajo dalam kiro-kiro. Iya. Balenya gini atia jolam bimbau. Iya mana? Tapi sungguh penatia si pesa lo silang bapangka karako na bajunjuang. Iya. Alah boy imbuan dek kami ke bangkit tiak. Iya. Mah disabuilah nambawa baki memulai bekas sudahan. Iya. Atia matang undiang ke bangkit ke Pulau Mudo. Iya. Ala buah parundiangannya. Iya. Mah lah bas capek kaki bas ringan tangan. Iya. Silang si pangka menatingkan siyah ke depan kita nambah samo. Iya mana? Baru po dek silang si pangka karako nambah junjuang. Iya. Malu mepinta jo karanda. Iya. Siyah bamasan sekepu seorang lebih sekepu lo bana kandak boleh pinta balaku kami tu. Iya mana? Baru po dek Pulau Mudo kata lo bajo dia mau pulang kandak lah bagia. Bal mah lebih bang ke ambo. Iya. Dia ambo gatu matia. Iya. Sebelum kandak kadege pinta kadi palakuan. Iya. Kacameh ambo jo kanyo tagamang jo nang kaja tua. Iya. Sandala iya di dalam tarik kai bayi barai putih limu bana saka. Iya. Apo kuan saka hai. Iya. Pike balam jo balam, pike barabah jo barabah, pike katiranyo panonggo. Iya. Baru pwede kami dete nama orang kogong. Iya. Di silang si pangka karko nama junjung barabah mangunan tibode. Balam mangunan tibode kami baru bahasa jo menantian tiang. Alah ya. Alah. Bisa aku dili nasakahnya. Yu. Mah ateh banala iye pukit balam semua balam barabah katipirannya panonggo. Iya. Mau po mah dek kami silang sepangkah balam mau nama tangan di dek belum ada dia aja nama barabah itu saja mah tiap itu. Yu. Baru po dek kami jo tena mau silang sepangkah dek unjang. Asali kena sudah kita perahu ya mereka masak jo. Mau jinak ke semua merah saja. Sampai tiak. Alah. Baru pwede dia tiak kaganda kulika bagi pinta kulika balakun siyeh kulika bamasan. Iya. Ndak ka batimbang semua bagi ndak ka buji semua merah. Iya, Kami mana? tu. Baru pwede ambo jola sanang dalam matila sajura lang kikiro. Iya. Balanya kini tiak jola ambo imbau. Iya mana? Pi sungguh pun dete si pesa lon kasabi tadi. Iya. Alah boy imbon dek kami dete nama orang kowong. Iya. Oh disabuilah nambawa baki mulai bakacudahan. Iya. Tadi tiak ke menatang siyeh nak. Iya mana? Dek kami gatu matia sebelum kandak kadagi pinta kadi palakun si kadi masaan. Iya. Dek kami dek kano siyeh batadah bate tampan batili bate upu dek kate papuco bule. Iya. Ka bawah bauge tunggang. Iya. Di tengah di lingkungan dek jopo sako. Iya. Baru po dek kami di rumah lemang kuwong adek gampak kota gisi pas kau gimbung kata goyang kabah sipe badan kami tia. Alah ya. Alah. Baru po na yun ang mga cameh na kanyi taga mana kaya tuah sa balon siyah kaya masaan. Bawa po ang siyah ng ko ada ikampak ko sa kawimol. Iya. Ada ikampak ko taga siyah sa kawiyang kami kibito. Iya. Baru po da kami jo tenang mo silang sepakakar ko dumunjo na asali subyan na maluahi. Kata na ang putago. Alam mo kasi sa jo lo jo. Sampai tia Alah. baru po dia tiak kaganda kulika bagi pinta kulika bapalakun siyeh kulika bamasaan. Iya. Kok tamanangi laba pujo tagamang laba jawe yo lah sanang dalam matilah sajo dalam kira-kira. Iya. Balanya kini sebelum kandak kadege pinta kadi palakuan. Iya. Adi dege pakai dalil kato dege banasakah bo dalil nasakah hai. Iya. Nasakah ka Pulau Mudo, kece ka Pulau Mudo kuangi celako badan kompere sosio. De kami de kano barang ka bacali jala-jala pandanya to nyato. Sekian menatia. Alah. Lah kuangi celako badan. Kuangi celako badan kurang persosisio. Ya. Mau po kini nak baca lihat jalan-jalan nak pandangnya ternyata kibito. Yo bana. Baru po de kami atena mo silang sepakakar ko dumunjo tay tuyo baluangan jo. Sampai. Yo alah. Baru po dia tiak kaganda kulika bagi pinta kulika balaku siyeh kulika masaan. Insyaallah baluang ke beto. Yo na. Baru po de kami dete nama orang kuong yola sanang dalam matila sa jolang kikiro. Balanya kini baci gotia. Insyaallah cak. Kalau macam itu kemanjang. Alah. Betul mati ah. Iya. De tadi dete nama kami orang kuong. Iya. Ndak bacele jale-jale bapandanya to nyato. Iya. Mah kekece ka Pulau Mudo di dege pakai dalil kato dege banasakah. Mah takilon-kilon tempat dari Pulau Cino. Iya. Mali ambo alun kini alah kece ka Pulau Mudo. Bale je kini lailang patu de ketujuh tali panjang pusai cukui badannya gepuak. Iya. Allah langsung sih ya. Alun. Alun. Kini kan basuluh bulan matoi bagalanggang mato nang banyak. Cayo lepeh podo mengko peti lepeh podo rakon sampah dibuang ke halaman. Iya. Masa juga di namuan. Iya benar. Balik ke masa nang kedua biar dek tekagilan gagak pasukan nobue antar kita timba balia. Iya. Baru po dek kena jalan dua tabantang kok tak tempuh salah satu. Baa kok tiang. Allah ya. Alah.
Baru po na jo sa balon kana dikiah kita peraturan siah dari masaan. Camih yon hangganyi tagamang kay tuah tentang masak siah ko. Iya. Baru po mana na masak siah ko adonan dua bagian. Yo. Yang pertama masak pemakan, yang kedua masak je perundiangan. Yo. Baru po kini dek jo na muai dekat no jalan dua tawan takut takawani kami salah satu kawasi pek pada kami gitu. Iya. Baru po de kami jo tena mo silang sepakar ko ninyo asal ikan nak kabuliah kita ko usia ke masak lima ka masak aja orang tepek di musuko. Sampai. Alah. Baru po dia tiek nak kabati tanjong babali luak nang baliku kalau ndak kulit kabage pinta kulit kabalaku Iya. baluang ke beto. Yo mana? Baru po dia ambo jula sanang dalam sakti lah sajo lang kiro. Balanya kini batu puluh mudo. Bawle. Ya. Awen laki wana Ya, cepek. tempuh Alah masa je punya si tiek. Kalau sa. Alah. Akhirnya itu aja. De kano kandak la buliah pinta la balaku siah la masak. Bas istirahat gitu yang sementara. Iya. Ai kolo kemalet ya. Iya. Baka bawa sekete. Iya. Siupiak siga dia meh mandi batira ayi bungo. Iya. Dekano si masak kapula kame tiga no boleh beko bawa. Minta ko lang punyo. Itu tu nyai itu kau diminta kan punyo. Minta ko lang punyo. Ya gitu ribanan ke lo. Balai kau kandak lah boleh tiga lah masak. Itu no banan. Itu aja. Ade. Pantunan sa iyang na mo eh. Iya. Susiak sila diame. Iya. Mandi jo. Mandi batira ayi bungo. Mandi batiram yo ayu bungo. Iya. Si dia masak kapula kame. Siya masak Kapula lo lah kame. kapula kami. Ya Baca cik. no tinggal di kampung. Lain tinggal di kampungnya. Alah, dekano gato lah sama balai kepala orang dapat coba masak. Dekano lah bagi karena orang lah bagi lo kan dawa. Yo cik no pulang karena punyo kami barengke beko jalan kaki. Lah, sampai lah letian sudah mah.